Jésus, que dois-je faire pour venir à vous? Vous que je ne vois pas, mais que je sais si proche de moi. Que faut-il que je fasse pour vous plaire? Dois-je être à vous pour toujours? Je n'ai qu'un désir, vous appartenir. Apprenez-moi, Seigneur, à être parfait, à vous aimer toujours sans jamais vous offenser. C'est ce que je veux aujourd'hui, je vous le demande, moi qui vous aime. J'ai traversé bien des périls, vous m'avez toujours gardé au milieu des dangers et des conversations si mauvaises. Que de fois j'ai pleuré en entendant des choses qui vous dénigrent, mais j'ai trouvé la force et le soutien en vous, mon Dieu. Rien, personne ne m'a fait jamais changer d'avis, ni douter, car je sais que vous me voulez rien que pour vous. Je suis prêt à tout quitter, ma famille, ma patrie, car pour vous tout est trop peu. Depuis mon enfance, je demande qu'à vous appartenir. Et maintenant que je vois ce qu'est la vie, Jésus, exaucez-moi. Si vous ne pouvez m'accorder cette grâce, retirez-moi de ce monde, car mon âme ne peut plus y vivre. Elle qui se nourrit chaque matin des désirs brûlants de votre cœur sacré dans l'Eucharistie. C'est au contact de votre cœur divin que je puise la force, la bonté, l'affection et la joie. J'attends, oui, j'attends votre signal. Vous êtes le plan de mon amour, même si les larmes de ma mère m'obligent à refuser de me consacrer à vous. Je dois insister, me confier en vous, Seigneur, car vous êtes mon Dieu. Je vous en supplie, ouvrez-moi les portes que j'ai moi-même fermées. Vous savez bien que je ne demande qu'une chose, appartenir à votre divin cœur. Je ne peux décrire ce qui se passe en moi, cet amour qui m'embrase. Oui, je vous le promets, je ne vivrai que pour vous aimer. Voilà, enfin l'heure a sonné, une lettre de Poitiers est arrivée. Je vais pouvoir vous retrouver dans le noviciat à peine fondé, avec les larmes de joie plein les yeux, le cœur plein d'amour. Je suis prêt à tout accepter. Par moments j'ai peur, je doute, n'ayez crainte mon Dieu, je resterai à votre service. Je vous donnerai le meilleur de moi-même, ma vie vous appartient, je vous resterai fidèle à jamais. Aidez-moi à embrasser votre volonté, à connaître votre présence, donnez-moi votre lumière, votre consolation, enveloppez-moi dans votre blessure, moi qui ne demande qu'à être consumé. Comblez-moi, j'ai tellement soif de vous, par ce cœur plein d'amour qui aime tant les hommes. Oh, quelle merveille qu'est votre cœur, celui de vous, mon roi,